Adakah kamu menyangka kata-kata kamu itu hayyinan, ringan, mudah, one word, satu kata aja? Adakah kamu memperkecil kalimat kata itu? Dengan neraca apa kamu menganggap kata kamu kecil? Bulan Ramadan yang akan datang ini, jangan sampai mata kita jadi laluan sampah. Jangan sampai telinga kita mendengar apa saja. Jangan sampai mulut ini bercakap apa saja yang kita ingin cakap. Jangan sampai tangan ini komen apa saja kita ingin komen. Ingat, di dalam Al-Quranul Karim dan juga dalam sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, kita diajarkan untuk menjaga dua pintu yang sangat mempengaruhi kepada hati kita, yaitu telinga dan juga mata. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang berita yang pernah terjadi di satu ketika dahulu di zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa idza ja'ahum amrun minal amni awil khawfi adha'u bihi walau radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Jika datang kepada mereka khabar yang memberitahukan kita dalam keadaan aman, atau khabar kita dalam keadaan perang, tapi itu khabar dalam aman atau perang, dalam konteks khabar, berita. Yang namanya khabar mungkin betul, mungkin salah. Tidak ada disabitkan pada khabar betulnya kecuali bila dilihat bukti dan hakikatnya. Salahnya pun juga sama. Tetapi untuk membangun opini, membangun persepsi pada yang namanya khabar dengan benar atau tidak benar adalah suatu sikap yang salah bagi seseorang. Oleh sebab yang demikian, dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala mengajarkan kepada kita ketika mendengarkan khabar, katanya adza'u bihi. Mereka bila mendengarkan khabar tentang situasi ini aman atau takut, mereka terus menyebarkan adza'u, mereka sebarkan maklumat itu tanpa memastikan, tanpa mencari bukti, lalu menyebarkannya. Walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum, kalau mereka kembalikan khabar yang mereka dengar dirujuk kepada Rasul atau kepada ulil amri al-mutakhassis, yang pakar dalam khabar itu. Khabar apa yang kita dengar, rujuklah kepada ahlinya untuk mendapatkan berita yang sahih atau yang tidak. Ini teguran daripada Allah kepada mereka yang suka mendengar khabar lalu menyebarkannya. Di zaman kita sekarang, teknologi menjadi platform atau medium yang mudah untuk kita menyebarkan maklumat dan khabar tanpa kita memastikan khabar yang kita dengar itu benar atau tidak. Di dalam Al-Quranul Karim juga Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kepada kita, bila mendengar tentang khabar, lebih-lebih lagi khabar itu bila menyentuh tentang kehormatan orang lain, bila khabar itu adalah boleh menodai kehormatan orang lain, bila khabar itu adalah fitnah terhadap orang lain, apapun bentuk khabar, lebih-lebih lagi bila ianya adalah terkait dengan orang yang kita tak terlibat dengan orang itu, sehingga kita perlu untuk komen dalam khabar tersebut. Simple di dalam menyikapi khabar. Dengan begitu khabar itu dikuburkan. Dengan begitu khabar itu tidak akan tersebar. Bila khabar akan tersebar? Kalau mendapati mulut yang gatal, kalau mendapati telinga yang gatal, dan mendapati hati yang rosak, sehingga tidak akan merasa ikut memainkan peranan dalam dunia teknologi sekarang ini kalau tidak komen atau tidak menyebarkan khabar, sehingga dirinya terperangkap dengan perbuatan yang akan dipertanggungjawabkan, sebagaimana ayat yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala, inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhum mas'ula. Pada ayat yang sama
Allah Subhanahu wa taala mengingatkan, laula idz sami'tumuhu, adakah sepatutnya kamu ketika mendengarkan kabar yang tidak jelas, hendaklah kamu mengatakan ma yakunu lana an kallam bihadza, tak sepatutnya kami bercakap tentang hal ini, yakni keep silent. Jika tidak boleh berbaik sangka, maka tutup mulut. Diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'anul Karim untuk kita berhati-hati dalam menerima kabar, baik komennya dengan lisannya atau komennya dengan tangannya. Apa yang Anda dengar bila tidak jelas, maka janganlah ia dianggap sebagai satu kejelasan dan keterangan. Dan apa yang Anda lihat, bila tidak pasti, maka janganlah menghukum dengan apa yang Anda lihat. Macam zaman kita sekarang ini. Tengok gambar saja di mana, tengok gambar mungkin di atas ambil gambar dekat KLCC, dia bukan naik KLCC, mungkin lalu je dekat tepi jalan situ. Walaupun bukan salah pergi KLCC. Atau gambar entah di mana, ini dia masuk pergi ke ke pub, mungkin ternampak gambar, Allahu alam. Gambar sudah menjadi satu kesimpulan bagi orang yang melihat, dia sudah membangun hukum untuk dirinya dengan apa yang dilihat oleh matanya. Mula bila mata Anda menjadi sumber hukum ke atas apa yang Anda lihat tanpa memastikan kepada apa yang Anda lihat. Ditegur oleh Nabi SAW, lelaki tadi yang melihat kepada Malik ibn Dukhshum hanya duduk dengan golongan kaum munafikin, lalu dilabelkan sebagai golongan orang munafik untuk tidak membangun hukum hanya dengan penglihatan. Kecuali bila penglihatan itu sabit, seperti dengan 4 saksi kalau dalam zina. 4 saksi itu subhanallah, 4 saksi tengok dengan matanya sendiri perkara zina itu dilakukan, barulah itu penglihatan boleh dijadikan sebagai sandaran hukum. Di samping penglihatan yang diingatkan oleh baginda Rasulullah untuk kita berhati-hati dan tidak membangun satu kesimpulan dan persepsi dengan apa yang dilihat oleh mata. Diingatkan tentang bagaimana kita tidak membangun kesimpulan dengan apa yang didengar oleh telinga. Karena dua ini laluan bagi hati untuk buat satu kesimpulan. Mata tidak berbahasa, tapi mata hanya memandang. Apa yang dipandang oleh mata itu adalah difahami oleh hati. Apa yang didengar oleh telinga juga difahami oleh hati. Perbetulkan cara memandang dan cara mendengar supaya hati tidak tertipu dengan apa yang dipandang dan apa yang didengar. Kita punya hati ini aziz. Kita punya hati ini mulia. Jangan jadi sampah. Apa saja campakkan. Tahu tong sampah itu apa saja campakkan situ. Kita punya hati aziz, mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ini tempat yang dipandang oleh Allah. Ini tempat yang diperhati oleh Allah. Ini tempat yang menjadi Anda mulia dan juga terangkat darjat di sisi Allah. Jangan sampai dikotori dengan mata Anda, dengan juga telinga Anda, atau dengan kaki dan anggota tangan Anda. Tapi yang ingin saya ambil hikmah di sini adalah bagaimana ketika mendengar khabar, tidak menerima bulat-bulat khabar itu tanpa memastikan. Bila tergelincir dengan menghukum, dengan apa yang didengar oleh telinga, dan apa yang dilihat oleh mata, dan diungkapkan melalui lisan, dan juga melalui tangan dengan komen Anda, akan termasuk daripada ayat yang saya katakan tadi, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Di dalam Al-Qur'anul Karim, id talaqawnahu bi alsinatikum, ketika kamu hanya berdusta dengan mulut kamu, dan juga kamu berkata dengan apa yang ada pada mulut kamu tanpa ada dasar ilmu, atahsabunahu hayyun wa tahsabunahu hayyinan wa huwa indallahi azim. Adakah kamu menyangka kata-kata kamu itu hayyinan, ringan, mudah, one word, satu kata aja? Adakah kamu memperkecil kalimat kata itu? Dengan neraca apa kamu menganggap kata kamu kecil? Dengan madhab siapa bahwasanya kamu mengatakan hanya satu kata, lalu kamu tidak dipertanggungjawabkan atas satu kata itu? Bukankah di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innar rajula la yatakallamu bi kalimatin
la ya'lu laha balan. Ada seorang berkata dengan satu kata yang dia tak peduli dengan apa yang dia kata. Min sakhatillah, kata-kata itu yang dia tak peduli menepati murkanya Allah, maka dicampakkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke neraka Jahannam karena one word. Yang Anda anggap kata itu ringan, yang Anda fikir kata-kata itu remeh, dengan kata yang Anda anggap remeh itulah menyebabkan Anda berada di neraka Jahannam wal iyadu billah, bila tidak mengukur apa yang dikatakan oleh lisan itu dengan tidak menimbangnya dengan neraca syariat dan yang diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an dan juga oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kafa bil mar'i kadziban an yuhadditha bi kulli ma yasma'. Cukup seorang itu sudah berdusta bila berbicara apa saja yang dia dengar, apa saja informasi masuk telinganya, cakap terus kepada orang lain tanpa memastikan. Itu sudah salah seorang daripada orang yang berdusta. Hatta pada akhirnya kata-kata itu betul. Sikap berbicara atas apa saja yang didengar dan apa saja dilihat. Oleh sebab yang demikian, kita perlu untuk menginsafi ayat-ayat tadi dan juga hadis Nabi Muhammad SAW. Bulan Ramadan yang akan datang ini, jangan sampai mata kita jadi laluan sampah. Jangan sampai telinga kita mendengar apa saja. Jangan sampai mulut ini bercakap apa saja yang kita ingin cakap. Jangan sampai tangan ini komen apa saja kita ingin komen. Ingat, kita akan disoal oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang menulis akan disoal, yang komen akan disoal, yang memfitnah akan disoal, masing-masing dapat bagiannya. Untuk apa kita berhadapan dengan soalan dari Allah Subhanahu wa taala? Hanya satu kata yang kita tak dituntut pun untuk komen. Kalau kita tak komen, adakah disoal kenapa kamu tidak komen? Adakah akan disoal demikian? Wallahi kita punya hati ini aziz. Ini yang menjadi tempat yang dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita hayati Ramadan ini untuk kita menjaga kita punya hati dengan kita menjaga dua laluan penting kepada hati, telinga dan juga mata. Maka bila dua ini kita jaga, mulut akan terpelihara, hati akan terpelihara dan akan mendapatkan kesempurnaan puasa yang digambarkan sebentar tadi oleh Al-Habib Ali, bagaimana puasa ini akan menjadi teman sejati dan pemberi syafaat kepada orang yang berpuasa. Ithnan yashfa'an, dua hal akan memberikan syafaat kepada seorang nanti di hari kiamat, puasa dan juga Quran. Puasa akan berkata, ya Rab, saya halang orang ini makan dan minum karena melakukan saya, yakni puasa. Izinkan saya beri syafaat kepada orang ini. Quran akan berkata, ya Rab, saya halang orang ini tidur malam untuk baca saya. Izinkan saya beri syafaat kepada orang ini. Puasa dan Quran akan menjadi teman yang memberikan syafaat kepada orang yang melakukannya. Ramadan bulan puasa, Ramadan bulan nuzulul Quran. Marilah kita imarahkan Ramadan itu dengan puasa yang sempurna, zahir dan batin, dan jadikan hari-hari kita bersama dengan Al-Quranul Karim. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita keupayaan untuk menjaga anggota tubuh badan kita ini, terutama mata dan juga telinga, untuk kita dapat jaga kita punya hati yang sentiasa dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala.